Halo guys, jumpa lagi dengan channel ini, channel yang berbagi informasi seputaran bagaimana kita mengkonekkan sebuah alat dengan unboxing barang-barang yang kami beli lewat Tokopedia atau Shopee, teman-teman. Oke, pada konten kali ini saya coba akan memberikan tutorial bagaimana cara mengkonekkan mixer V8, kemudian mixer sound card V8, mixer merek Xenix Q802 USB. Ini adalah produk dari Behringer, teman-teman. Ini kalau di Shopee kemarin di Bukalapak atau Shopee saya lupa sudah, ini saya beli dengan harga baru 1,7. Sementara ini saya beli cuma dengan harga 150.000, teman-teman. Nah, kita akan coba menghubungkan antara laptop, mixer, sound card, mixer dengan salon, teman-teman, salon aktif. Nanti ini kita pakai untuk karaokean. Saya juga siapkan mic di sini. Nah, kita akan coba menghubungkan keempat alat ini sehingga bisa maksimal pada saat kita karaokean, teman-teman. Oke. Yang pertama-tama, kabel yang kita siapkan ada beberapa jenis kabel. Pertama adalah USB, kabel print seperti ini. Kemudian kabel seperti ini, 2 in 1, dari 2 ini ke 1. Ini biasanya dipakai ke HP, teman-teman. Ini model ke handphone ini nih. Dengan kabel yang modelnya seperti ini biasa dipakai di VCD, teman-teman itu. Oke, ini kabel yang kedua. Dan kabel yang ketiga adalah kabel yang seperti handphone tadi. Teman-teman boleh beli langsung kabel yang punya colokan seperti ini besarnya, teman-teman, di antara kabel-kabel ini, tapi ujungnya itu bisa masuk di sini. Karena saya tidak punya, saya menambahkan sebuah alat seperti ini. Ini harganya kisaran 15 ribuan kalau beli di toko-toko elektronik. Ini seperti ini. Jadi nanti ini saya coba masukkan yang ini, kemudian tambahan alat juga seperti ini. Jadi ada dua, satu ini untuk kabel yang ini, kabel yang satu mono ini yang dari kayak model handphone, kita dicolokkan di sound cardnya. Dengan yang kedua kabel yang model seperti ini yang biasa merah putih, itu dicolokkan seperti ini. Ini beda ya, maksudnya konektor ini beda, ujungnya beda, yang ini antara yang satu dengan yang kedua ini. Ini yang model kayak HP, ini model yang kayak VCD itu, teman-teman. Oke, kita langsung saja. Ceritanya seperti ini. Ini diputar YouTube, untuk putar suara musik tanpa suara. Ini untuk putar musik. Nanti suaranya kita pakai mic ini untuk karaokean. Jadi itu untuk musik teman-teman. Caranya yaitu kita sambungkan dari laptop. Di belakang sini ada USB ini yang dari kabel saya pakai, ini adalah kabel printer itu masuknya ke sini, kemudian kabel USB nya ini masuknya ke laptop, teman-teman. Kabel USB nya ini yang ke laptop. Oke. Sudah terpasang di laptop seperti itu. Jadi ini untuk putar YouTube atau MP3 segala macam yang tanpa vokal, hanya musik karena kita pakai buat karaokean. Kalau seperti ini sudah bisa. Kemudian kita sambungkan lagi dari salon ke sini. Kalau di salon itu, teman-teman, dari salon itu dia menggunakan ini. Saya ambil contoh dulu ini. Oke, di sini ada pon, kita masukkan di pon ini, teman-teman. Ini ke salon ya, pon. Sementara yang ujung satunya kita pasang ke salon, teman-teman. Anggaplah itu sudah terpasang di salon, cari yang di auxnya. Setelah itu seperti ini sebenarnya sudah bisa putar YouTube atau nonton dengan suara yang bagus, yang keras, lumayan keras, teman-teman, kalau cuma putar-putar doang. Tapi kalau untuk dipakai karaokean juga bisa, cuma kadang di sini dia belum punya fitur untuk
menambahkan efek teman-teman, sehingga suara itu terkadang menjadi suara itu seperti suara asli kita tanpa ada tambahan efek. Jadi kalau karaokean itu kayak gimana, nggak ada efek atau echo-nya teman-teman. Oke, langsung. Sementara untuk menambahkan efek itu kita pakai ini V8 Soundcard V8 ini V8 plus mobile dan komputer lab soundcard seperti ini. Nanti pengaturannya di sini mic, treble, mic echo-nya, treble-nya dengan bass-nya. Ini harganya saya beli di Bukalapak itu sekitar 150-an ribu teman-teman. Nah, kalau saya biasa pakai setiap hari itu dari sini dulu, dari dari mic ini, dari mic itu suaranya ya, itu suaranya video aja. Nah, dari mic tadi, teman-teman, karena anak saya putar suara takutnya nanti kedengaran di sini, akhirnya kena hak cipta lagi gitu. Dari sini mic ini kita masukkan ke V8 dulu. Di sini ada tulisan dynamic mic. Kita masukkan ke sini dynamic mic. Jadi dari sini ini kita anggap ini satu paket ini. Setelah masuk di sini, suara sudah ditambahkan di sini efeknya. Suara sudah ditambahkan efeknya dari sini. Dari sini kita langsung masuk ke sini, kita masukkan ke sini. Setelah suara karaoke ini, vokal ini sudah masuk di sini, kemudian ini tambahkan efek suara sehingga suara jadi bagus. Itu dari sini kita ambil lagi kabel yang ini. Kabel ini teman-teman, kita cari earphone. Di sini ada tulisan earphone, headset dengan condenser mic. Kita colokkan di earphone. Bisa di earphone, bisa juga di headset. Nanti tinggal teman-teman coba. Saya coba di earphone. Setelah masuk seperti ini, yang dua ini ujungnya ada di dua ini. Ini L dengan R. Itu masuknya di sini teman-teman. Di line in 3/4. Saya perbesar dulu. Yang di sini. Kita masukkannya di sini. Oke, jadi mic-nya bukan dari sini, tetapi mic-nya dari sini teman-teman. Mic-nya dari sini. Dari sini mic diperbagus, ditambahkan efek di sini, kemudian baru masuk ke sini teman-teman. Baru masuk ke sini. Jadi bukan dari sini mic-nya, tetapi dari sini. Dari sini. Oke, saya kira seperti ini sudah. Colokannya sudah seperti ini. Jadi di mixer itu ada 3 colokan yang tercolok saja. Satu ini yang ke salon, yang dua ini ke dari V8, mic-nya V8, kemudian dari ini ke laptop. Oke. Nah, untuk pengaturannya yang dipakai itu adalah pengaturannya yang ini teman-teman, line yang ini. Jadi yang line saya kasih kecil dulu, semua dulu. Ini saya kasih ujung, kita bermainnya di sini. Ini garisan turunannya ini teman-teman, kita bermainnya di sini. Jadi tinggal putar musik tanpa suara, tanpa vokal. Kita tambahkan, kita nyanyinya di sini, masuk ke sini. Setelah masuk di sini itu ke salon teman-teman. Jadi suaranya cukup lumayan bagus, besar, dan ini yang saya pakai seperti ini. Seperti ini yang selalu saya pakai setiap hari untuk karaokean. Saya tidak putar karaokeannya karena biasa kalau di YouTube tuh kena hak cipta atau kena copyright lagu teman-teman. Jadi saya tidak putar. Tapi kalau dalam seperti ini biasanya yang saya lakukan teman-teman. Untuk pengaturan vokal itu bisa di sini juga, bisa di sini. Vokal ditambahkan treble, ditambahkan bassnya, kemudian di sini ada monitor, ada suara mic-nya di sini juga teman-teman. Pengaturannya di sini. Juga pengaturan yang di Behringer itu ada di sini teman-teman. Jadi ada 2 pengaturan yang kita pakai untuk mencari di mana letak bagusnya suaranya kita teman-teman. Saya kira cukup sampai di sini dulu informasinya teman-teman. Jangan lupa klik tombol like dan subscribe channel ini jika bermanfaat bagi Anda. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.